Jadi, tadi kejadian digigik anjiang. Lumayan banyak gigitannyo. Jadi, sanak, itulah risikonyo kalau mambaok oto anjiang mereka. Main api, tapanggang. Main anjiang, kanai gigik. Cuman ado ciek yang disesali, ado kawan yang ndak setia kawan. Karapai. Nah, karapai. Eh, karapai. Jadi, tadi awak sadang manangkok anjiang. Ado nyo lapeh tadi. Nyo di bawah bungo. Nyo ko lapeh. Tangkok anda nyo gigi deh, ho. Jadi kami baduo kanai gigik. Baduo jo Mak Itam. Jadi tadi ado kawan nan ndak setia kawan. Mantap. Korban. Kawan tu cadiak, Bang. Korban selanjutnya. Kawan tu cadiak. Hadiah mi urang. Calian, calian lah, Mak Itam lah. Tabaliak, eh? Tabaliak barang. Jadi, samo-samo marasai. Baduo jo Mak Itam marasai. Ko kuyak sanak. Kuyak. Di kami baduo soulmate. Setia. Seperti ndak bisa. Kameramen ndak setia kawan. Jadi, video ko sengajo dibuek, seandainyo anjiang nan di Muaro Bungo tadi mati, berarti anjiang tu kanai rabies. Ndak lamo sudah tu kami mati, ya. Jadi, ko video terakhir YouTube Anto Fuso. Woi, ko Bang. Ya, kalau seandainyo anjiang tu rabies tu, Bang. Ndak ko, Bang. Tu kan kata-kata terakhir tu, Bang. Ndak dapek akal lah tu dah. Anu antrian sajo. Nah, kau api anu antrian sajo. Kalau seandainyo, ya kan, di kadang-kadang video apa dua tu, Tam. Awak di neraka nanti kawannya kau? Betul. Kawannya mana? Sombong. Apa tu? Awak masuk surga. Tak mau kawan tu dah. Jadi sanak, itulah nyo video kemarasaian kami. Sebagai sopir dogi. Sebagai supir mambaok guguk. Cabiak-cabiak. Main api tapanggang. Masih iduik je lah kami, nak. Aku habis manurunan paket dunsanak kito di Dharmasraya. Alhamdulillah, ternak sehat. Tanyo lo, sehat. Alhamdulillah, ternak sehat. Wah, dapek promo saketek. Apa dah? Tigo satangah. Ya. Dulu tigo satangah murah ini. Dengan taranak sehat tibo di tangan, ceria, rawatannyo rancak di jalan. Meskipun kanai gigik, nah, itu pun tapi tetap semangat. Walaupun kanai gigik, tetap semangat. Sip. Mantap. Sampai jumpa di Galo Gandang. Ko, Bang? Bang. Ceria, ceria, taranak sado. Ya. Jadi matian bawa sini. Lah bara minik? Ado lai. Bara minik? Baru 4 tu. Wah, saja ya. Bapo kan? Om Iwan berdua pasrah. Modeko. Apo lagi ni, ko? Ado masuk. Aduh. Tarang, eh. Meleset. Meleset. Inilah. Jadi, modeko lah, sanak. Sudah lah, indak setia, meleset dah lah, eh. Ya. Barampek-rampek dia teto keren meko. Malenceng. Jadi, banyak kenangannya, Tam? Banyak. Banyak kenangan, Tam, ya? Banyak, banyak. Banyak cerita. Banyak cerita nan ka dicaritoan. Di dalam sebuah perjalanan. Semoga kompak selalu. Ya. Eh, sulah nak kompak lo jo awak, Tam. Eh, sulah nak kompak lo jo awak, eh, Tam. Eh, ndak setia kawan kami kanai gigik baduonyo indak. Ya, berkat saya juga tadi bisa menyelamatkan. Bisa melihat hantu pusu bacakak jo anjiang. Nah, di situlah dapek manolong mangambek taranak tadi. Iya, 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 iya. Kok ndak talapeh? Yelah, kanai tangkok tu ya, dapek mangambek lah nyo. Jadi, karano dek masih belajar manangkok-nangkok taranak, jadi takuik. Oh, den, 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 maitam lah bagaya. Den, den, den. Laki BL ko. Silau, Bang. Silau, ya. Jadi, ikolah lika-liku perjalanan sopir travel Dogi Indonesia. Dogi Indonesia. Dogi Indonesia. Mantap. Marasai. Marasai kanai gigi. Iya. Sudahlah. Marasai kanai cido. Kanai cido. Memang ango, bambiak je, ponto eh. Ikunyo sudah je, ya. Lah lamo puaso. Maitam lah gali-gali sanang lo. Hai, cabiak. Jadi, sanak, itunyo happy-happyan kami saketek. Jadi, kalau untuk dunsanak yang, pokoknyo kalau sempat kanai gigi anjiang, diharapkan untuk segera vaksin, suntik rabies, diharapkan segera datang ke puskesmas terdekat atau rumah sakit terdekat, suntik. Kecuali kami baduo. Sebab kami baduo jo Metam takuik kanai suntik. Jadi, itu pilihannyo mati atau kanai suntik. Jadi, kami pilih mati daripado kanai suntik. Jadi, kebimbangan. Iya. Jadi, mudah-mudahan anjiang nan manggigik kami tadi aman-aman sajo. Ah, awak pun aman-aman sajo. Ah, jadi kami aman lo. Kalau sempat anjiang nan di burung bungo tadi tabalingkang, jadi iko video terakhir kami. Oh, iya. Emang iyo. Kata-kata terakhir tu, Bang. Tu aja lah ya. Tapi bak siapo yang kalau itu tu nunggu antrian sajo tu nyo. Lamo lambek ka tibo juo. Kan tibo juo. Nah, biaso kalau urang kanai gigik model tu, ya, lah model judul lagu tu, Tam namo nah. Ah, tadi Tam? Ndak, Bang, kan? Lamo lambek apo, Tam? Lamo lambek ka tibo juo. Sambuangnyo kasiah dilarai urang tuo. Baik. Yeah. Ai, tapi. Hati wak gitu. Tunggiang. Ai, sanak, model tu lah kami dari Jakarta lah, boco-boco model ko juo. Masih perawan. Minum lah. Sampai jumpa di Galo Gandang, sanak. Bye-bye. Apapun makanannya, minumannya. Apa, apa nama? Kopi ko? 78 Celcius. Pasti, Pak. Kalau dapek iklan lu masuk ko. Iyo. Endorse, endorse. Selalu terima telepon dari konsumen. Ya, angkek lo. Halo, assalamualaikum. Ya, Bang. Itu besar kali ya. Ah, Padang Panjang. Padang Panjang malam. Malam iko. Malam, iyo. Iko malam. Yo, Jamnyo alun bisa ditakuan lai doh. Yo, alun bisa ditakuan lai, Bang. Yo, jamnyo. Cuman bisa disabuik malam tu. Jamnyo lai. Iko kalau kami sabuik jam 9, takuik molor. Nah, ya, kalau bisa, bisa turun taranak mah, taranak sehat sado. Ah, tadi kalau ganteng. Hai, kalau ganteng. Iya. Ah, iyalah, iyalah, Bang. Iya, Bang, yo, betul. Jadi, ya, itu tadi antu puso kawin, nak angkek telepon. Sangko urang tu tadi antu puso aja nak angkek telepon. Antu puso berkulit hitam, ya. Berkulit hitam. Model putiah lo lah. Hitam model putiah lo. Awak ni namo je lah kanai, wak. Maitam. Ah, boleh dihasil, eh. Maitam, ya. Ya, pastikanlah. Iya, iya. Iya, iya, iya. Untuk Yudi, selamat. atas kelahiran putranya. Semoga menjadi anak soleh. Yang preman. Preman mamacik Dharmasraya. Oh iyo, sanak. Jadi, nan karitiang buruak di ujuang tu anak awak. Alhamdulillah, patang lah lahia anaknyo, dan awak kini lah jadi kakek. Dan Meli jadi apo, Yot? Oma dinyo, Yot? Oma. Awak tetap pendirian awak, tetap kakek. Kakek. Sekali kakek, tetap kakek. Hidup kakek. Entah apo-apo. Ah, itulah kalau di ateh oto ko. Tapi jan salah-salah. Namo anak sia, Yot? Davin Putra Fidianto. Ah, sanak tadanga surang, namo anaknyo se ado namo awak. Dan namo Yudi tu pun ado namo awak samo sanak. Yudi Sepnia Fidianto. Namo anaknyo pun cucu awak. Ah, dan mungkin nanti awak pindahan ka Solok. Op, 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 op. Pucuk parakan. Angkat. Assalamualaikum. Oh, udah nyampe di Padang tu. Oh, ini baru sampai. Oh. Udah, udah. Nanti trip kedua aja. Ada tu. Ada tu oleh-oleh. Oh ya, oke. Simpan aja dulu. Banyak nah sewa tinggal. Ah, ya, insya Allah Kamis sudah berangkat ya. Yang berangkat sekarang banyak, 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 travel yang lain banyak. Ah. Oh, yang nggak kelalang keliling, ya pasti kelalang keliling semua lah, cepet bawa ini kan. Ah, gitu. Ah, ya, telepon aja travel lain gitu. Ah, oke. Bisa dipotong. Oh, yang ke Solok. Ah, malam ini. Ada ya? Ah, oke. Oke, oke. Yo, salam. Begitulah cara menyambut konsumen. Tu puso KW lah liak sanak. Keluar lah puso KW. Itu inyo sih. Kita sudah sampai di Sungai Dareh. Jembatan Sungai Dareh, Dharmasraya. Yo. Ah, ini batu cincinnya. Iya. Tak ada batu cincin ada. Perempuan sendiri. Ndak tahu gak dulu nama Bali. Ada yang minat kan? Ah, nanti kalau ada yang minat, hubungi Anto Puso. Terus, mantap. Masih banyak batu tadi? Sorry? Hah? Masih banyak batu-batu apa? Ndak ada orang-orang cari-cari batu apa siko tu. Ndak. Orang-orang Dompeng nan apa siko. Kini Dompeng ndak buliah lah.